pala tayo ng nilupin guys. Yan yung ating gulay. Ito ating isda guys. Sin. Minta. Dami ka lang nalalagay. May sigahan. Anong tuba niyo dito? Palit tayo. Guys, paksiw muna natin guys. Dagdag lang tayo guys ng konting suka. Yung unang pangalawang piga guys. Yung pitsay guys. Yung unang piga to guys, nagata guys. Yan guys, yung ating ginataang yellow pin guys. Yung sabaw ng ating isda guys. Medyo matabang konti guys, lagay tayo ng asin guys.